ripana khibiya. Abo kok dukhu nangnai chwng. Je saichung phatin chini ma samani mobile kheregwi saichungno computer ko saichungno bai kasawa ya pasuk ma kharma. Tani ni nala chwng chakri tongna. ইন্দিরা গান্ধীর চুক্তি হয়েছে এবং সেখানে বলেছে, 71 সালের পরে যারা ত্রিপুরায় প্রবেশ করে, তাদের পুরো টাকা পৌঁছাই দেবো। এখন সরকার মন্ত্রী, আমি সরকার পৌঁছাই দেবো। ত্রিপুরা রাজ্য প্রধানমন্ত্রী Aro hastephani thani o tamoni bagwi phaimani? O hastephani thani phaimani wngkha je 19 tarik May 2025 salmari o Minister of Home Affairs ni bwkhaktwi je notification tikhlaijakha ebong Bangladesh, Myanmar ni bororok je oro huijagwi tongphaimani, hap tongphaimani, nok tang tongphaimani, eka oborokno twi no tini oro bo Rajyopal ni mokolo chwng bono bo wngkogwi kaisa memorandum rikha, bini dristi akorson khlaikha. Eka kok wngkha oro Agartala o bo bo jaga o oro omtwi khe habwi tongphaikha. Kisu jaga specific chwng mung rikha, jemon Hothat Colony, Srilonka Colony, tarpore khai nini wngkha Dhakaiya Colony, oborokno chwng mung bono sakha, khe bo oborokno khosna naikha. Hwnkhe bo sakha mo je jara oro phai tongnai borok oro tongwi maya raida twi, ebong jara bono asroi tongnai borokno bo oro aino khopnani nango hinwi tini hastepha chwngno srai srai khai sakha ta. Bo omono seriously nainai hinwi sakha, ebong chwngno kok rikha omono bo seriously nainai, hwnkhe bini yaktwi khe je bo khaimamani abo bo khainai hinwi sakha ta. Sir, thangnai salsa swkang nwng je koyekta jagani mung mention khaimani yagulo je issue achaimani, aboni yagulo tabuk jeta nwng step nai tongkha, oro kunu mungsa kebengmung rok da phaikha sir? Tabuk suk jora to kebengmung phaiya kho, tei kok wngkha mo se je government onyanno state o, jemon Delhi o, Maharashtra, Gujarat, Assam o jodi step nai mano hwnkhe kai, aro jodi borokno naitugwi tikhlai tongo hwnkhe, aro jodi bosti rok swbai man tongo hwnkhe, chini Tripura haste o khai tangwi abo khlaijakya. O kokno tini hastephano sakha chwng, ebong abo memorandum bisingo no chwng bono sakha, kha khlaio chwngno hastepha sakha, bo jeta bini khaimamani jotoi bo abono nainai, ebong datino abono bwtwi khai bo khaimanani bo abo sakha ta chwngno. Tamoni bagwi Tripura khe omo hai step najakya wngkha na kubun state wngkha? Abono chini jotoni no proshno, abo lukuni bo proshno, khe aboni bagwi tini chini kha dumani kokno chwng Rajyopalno phai sapaikha, eka bo abono nainai hinwi sakha, eka chwng tabuk nasing ma tongnai, tamo step nata. Sir, 30 days ni time frame khai rijak, 15 days to cross wngwi tongkha, tei 15 days se tongsio, oboni bisingo tamo jotoi strong step se najakya khun sir, tamo sanai? Abo to step najak, o kokno chwng tini bono sana phaikha. Khe ang bono sakha, ta detention camp bo tabuk tangjakya kho. Eka oro special task force bo gothon khainai mane abo khalaijakya kho. O kokno bono sakha, ebong chini memorandum bo abo sposto babe no abo sajakha. Bo aborokno bo, bo bai koklam salaikha. Eka bo abo bo nainai hinwi sata. Sir, Assam ni CM Himanta Biswa Sarma bo sakha, je rok illegal twi hapnai, je rokni voter ID card illegal twi swnamjakha, borokni history cherwi borokno hakhe mar mar khe Assam ni rwkhlai rohorjaknai hinwi sai tongo sir, tamo sanai abono twiwi? Aw, amtwi hai kheno chini Tripura bo wngthun chwng omo naio. Eke aboni bagwi tang karjokori wngya, hwnkhe chwng to tabuk lamao nokhorwi tongo, sal burumno tabuk lamao nokhorlaino suru khaikha. Hoito talsa laimani pore chwng agami dino teibo kotor andolono thangnani bang, ebong chwng abo strike rok phano call khai nangba.